Каля 20 тысяч тонн сена, больш за 420 тысяч тонн сіласу і амаль 242 тысячы тонн сенажу патрэбна нарыхтаваць гаспадаркам Пінскага раёна ў гэтым сезоне. З іх больш за 10 тысяч тонн з прымяненнем палімерных матэрыялаў. Сярод чатырох гаспадарак Пінскага раёна, якія ўжо не першы год асвойваюць такую тэхналогію, і Аснежыцкая. Вот вы видите, этот пресс высококачественный не только может работать как стрейчевую пленку закручивать, он может работать как обыкновенный пресс. То есть и на сено то же самое, мы его в сеточку, что является очень хорошим методом для сохранности. Механізатар з 26-гадовым стажам Юрый Боршч з італьянскім прэсам працуе трэці сезон. Гаворыць, тэхніка надзейная і ў той жа час даволі простая. Я слежу за операцией, чтобы тюк набивался правильно, плотность его, обвязка, все циклы совпадали. Потом тюк выпадает, идет на обмотчик. И тоже смотрю за циклами. Первая подача, обвязка и выбрасывает когда. Сёння такім спосабам кансервуюць люцэрну, пазней такім жа чынам будуць нарыхтоўваць канюшыну. Адзінае правіла для кожнай з культур, што падлягае кансервацыі. Яна павінна быць якаснай, багатай на пажыўныя рэчывы. Должна быть определенная влажность люцерны, то есть она должна быть 60-65%, но если оно пересохнет, уже это не корм, не тот результат, который мы должны иметь. Вот если в таком режиме, то и весной оно будет, настоящий корм и пахнуть, как сейчас. 1000 тонн высокаякаснага сена, больш за 10 тысяч тонн сенажу і да 14 тысяч тонн кукурузнага сіласу ў гэтым сезоне будзе закладзена ў Аснежыцкім. Да 1000 тонн сенажнай масы ў палімернай упакоўцы. Паралельна з гэтым вядзецца нарыхтоўка зялёнай масы ў траншеі. Уже на сегодня у нас скошено порядка 35-38% всех культур, которые ложатся в траншею. Траншея сейчас закладывается, и уже вот мы за 2 дня заложили 600 тонн в яму. Звыш 240 тысяч гектараў траў першага укосу запланавана скасіць сёлета на Брэшчыне. Больш за 33% ад запланаванага аграрыі вобласці ўжо адпрацавалі. На сёння лепш за ўсіх з пастаўленай задачай спраўляюцца сельгасвытворцы Брэсцкага, Маларыцкага і Пінскага раёнаў. Марыя Кобец, Людміла Салдзіна, Аляксандр Дьяченко, тэлерадыёкампанія «Брэст».